Naimbag ta si Mang Patkan. Apag iso na luton ti pangrabyanta. Mabisinak nga roden. Nagado nga minti ilipas ko trabaho kaysa kapilitan na nag-overtime akmanen. Masansan nga rin ti pa nag-overtime mo. Saan ka kadi ang mabanbanog? Apay ko mga mabanog ha. Katada nga Roger ornungan ta, saan ka di? Wen ngam nakastamot ang mabambanog ka unay, di uray saan laengan. Apay, di mo kaya ta makapagkalay sa atan iti mabiit? No bilang makaornong tadagos? Saan man? Madanagan aklaeng. Ang mga nagsakit ka mo titikas ta nga aramidam. Laglagi pa, doa tawon ng nagdandan natari ka. Isote kayat ko, makapagsimpata ko mamutin. Tapno makabukal ta niti pamilyata. Uray siya, kaya't kumatday ta. Ngam di na kaya't asawan, apatayam mo ti bagim iti katatrabaho. Nunay lagat ti bakit ko na ya. Di na ka di pa kadanagan. Ala, mabitlang tagpalas ako na, tamangan tamutin. Sigurado na imas mo ng tiinluto mapangrabyan ta. Ay, syempre mo ta. Talaga nga espesyal para kan ka. Von, day off ko ita. Mapanak makitsanda. Adon ti awan nga bastuta. Sige, kita man na yung bagdag iti awan. Tapno saan ka asubli-asubli di tiyandaan. Sapay ka na yung agtodo iti malam. Isungarod asa pa agtimapan, tapno saan na ka maabutan iti tudo. Nakalista amin na nagatangag. Kastamot dagiti gatangag para kadanan ng kantatang mo. Aywan gaya man ya. Di pa gayam abastuda. Siya kon ti makam mo. Ipan kon tumutan inton madamdama. Sige man nga Rodrica, makamukan. Amo mo dagiti kasapulan da, saan ka di? Wan, di kagdanag. Ala, agpalas ka, tamapan kan agtrabaho. Nanang, adaak. Mayat man ti tutugawan nyo diti arubayan nyo. Ay na, si kabat gayam Rika. Awon balasang ko. Laplapas ko nga min ang nagkaraid dito iparaangan. Isu nga intugaw ko man paibiit. Dasaya at man ta nakapasyar ka, anak ko. Umay ko iyag dagiti abastuyo, nanang. Pasensya kayon, taitaak man laan nakaumay. Bisyak nga min iti trabaho. Kastamat ni Von. Kanayon pa yung overtime. Ay, kasta aya anak ko. Anya launay aya nga menti pagagawaan yung nga agtrabaho. Adwa, katawan pa'y mo't anak yaw. Day tarod kat nanang. Kaya't may maisaganaan ti masakbayan mi. Isabayat anapigsa kami pa yung agtrabaho. Trabaho lang ta. Agyaman na ka anak ko. Tasaan kayo ang makaliplipat? Saan ta apulos nanang? Basta para kada kami kanivon, obligado kami ang mangipaay kadagiti kasapulan nyo. Ay, nagsaya at kayo at talaga. Nagrunakan ka, Rika. Uray di kay pa'y nagkalay sa itanak ko. Impakita mo di kinasaya at munto nga asawa kanivon. Rumbang laang nanang. May sa ako na kamang ti pamilyayo. Kasarlaangan ti kurang kada kami adwa. Katsapay kumata iti mabiit. Makapagkalay sa kaming tumatan. Von, apay hindi ka pala maturog. Rabiin, masapat na pa'y asumrag iti trabaho ta inton bigat. At ang amin kaya't ko ayaw man kan Rika. Kaya't ko amamon ta opinion mo. May papanitian niya. Kasla nakasirseryoso kamat launay. At ang amin ibagbaga dyan may sa ka-opisina katrabaho.
Amabalin mi nga applyan ni abroad. Naibaga ka nukan ko na tigayim na nga day abroad. Apay di trabaho iti abroad. Kasla kayat ko nga minapadasa na Rika. Tapnong makaurnong tadagos. Tano dito'y lang, sigurado ang mabayag pa'y sa tantumanin makaurnong. Sigurado ka, Von? Panawanak dito'y Pilipinas? Saan mat ang mabayag, Rika? Manolatawan. Kat nodanton urnong ta, agkalay sa tantumaten. Kan, saan ka panawan yag may maysa? Anya tigayat mo sa Von? Tikayat ko, no bilang agabrodak, agnad kanton iji balay mi, iji anda nanang, tapno dakad kadwada kan di tatang. Saan nga ta nakababain kadakwada mapanak makigyan ijay? Apay ko man nakababain. Nasaysay at kit di no addakan iji akad kadwada. Isumutla ka nain mo ida mapansok nalan. Kan may sa, di ka mo't keta panawan niyag may sa dito apartment nga pabangan ta. Sige no isuti ko nam. Ngam panunutam ana imbag, no desidido kan amapan manggad iji balasiw taaw. Medyo naklaatak itinaybaga kanyak ni Von manang Emmy. Diyak namin ninamnama adumteng ti kanito, akalaat nga agdesisyon akayat na ti agabroad. No siya klaamay sa, kontento akon iti kaadda ti trabaho mi adwa, tauray kaskasano, makaururnong kami mat iti saggabasit. Ngam adda punto ti kaayan ayat ko, no kayat min ti makapagsimpa adagos, masapol ang makatagad kami iti dakdakkel. Nag-apply nga rod ni Von iti trabaho iti balasiw taaw, kat napagasatan met. Iso nga apaman ana urnos ti amin a dokumento na, nag-flighten adagos. Kas iti napagnumuan mi, nakipagnaed akon kadagiti dadakkel na. Awan mat makunak kadagiti agbalinto akatugangak manang, takabadungalak met ida nga agpadpada. Anyalaunay ayatar aramidem ditari ka. Domingo ita balasang ko. Kakaiso na nga awan trabaho. Agina nakamat Dalos kala adalaos. Mabit langan da ito'y tatang, malmalpasan. Agluto aktumutan para iti pangal daw tayo kadananang. Ay na anak ko. Aramid namat amin at trabaho dito'y balay. Mababain kami kaninanang mau. Unay kayon aya tatang. Nakalaglag ang dagiti nga aramidak. Da kayo ket di kan ni nanang ti aginana. Bayan nyo asyak ti mga ramid kadagitoy na awan trabaho. Ay na yan. Ay wan, kumusta nga ni Von ije abroad balasang ka? Nasaya at matatang. Napintas tinastrakan na at trabaho. Ay kun mayat ano kasta. Ala, agawaan na tapno makaornong kayo adagaws. Tapno oray saan nga agbayag ije abroad. Day tamot ti saritaan mi tatang. Makapagkasar kami lakit di, kat ada pagpuunan mi iti basit a negosyo, mabalinan nga agawid ni Von. Mayat da ita. Ay na naggasat man di anak may, takaskin ka ti asawain ng tori ka. Nakanak-nakam kalaunay balasang ko. Nakasingsingpot ka pa'y. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti naganak ko. Tagpadadamoton apimusay tatang. Isabay andak,
Takayat ko nga ibaw inday ta pamatag ko kadakwada. Kada kayo kaninanang. Napanadmanan ni Rika Lakay, jakmat na danon dito'y balay. Nakano na panagatangan biit ijitsindaan, tadi nakanon masango inton bigat dan trabaho na. Anyaman dagitan aya. Ay na, jak man amaw, ta itay pa makumikom, agidaldalimanak dito'y balay. Ang mga noda nakita na nga awan, iso aday jay, napanan ni jay tsindaan. Ayun, ayun. Nakasingsing po ti maasawa ti anak ta. Di da pa'y lako mga ron nagkasar adagaw sakbay anapan ni abroad ni Von. Iso ka nung nga ron ang nag-abroad tapno makaornong dahi ti pagkasarda. Kan panugawan dan tumutan akal pasan ti kalaysada. Sa bagay, nasaya at day ta kapanunutan da. Awan mo't pagdanagan ni Von, tadamot ni ti balay ni Rika. Sigurista nga ron ni Bon nga anak ta. Maamak nga taa ang makasarak iti sa bali ni Rika kabayatan ti kaawan na. Iso aday ta, pinagnaagnan dito'y balay tinubya na. Nakasigurado nga agpaisaw. Hanggang iso nga'y, masapol asigurado mo tankan ni Rika. Kat idyan na ti anyaman asulisog nga umasidagkan kwa na ijay abroad. Hello, Von. Naimbag tayo mawag ka. Amok nga da ka dita balay, isong inawagan ka. Kumusta kayo ngay tita? Nasaya at mat. Nakaradkad ng padpada datatang kan manang. Sa bagay, namnamahal kong dayta. Tadakakot nga ron ang mga sasigaso kadakwada. Kanayon dak nga rod adilawon no dar aramidak ditoy. Awan ka no pa'y matrabaho dan, tasyak amin ng ti agar aramid. Amang ano mabambandog ka matunay, Rika. Kabagilan da pa'y mat. Napigsada pa'y. Kaya't ko lang nga daka akat kaduada dita. Naglagan ti trabaho ditoy. Taltalo kami. Kan di mat ipalubos ni nanang nga ilabak ida. Iso ti mangilablaba iti kawusda kan ni tatang. Bye-bye amon. Saan na nairwam ni nanang nga awantar aramidan na iso kasta. Itulok mo no anya ti kayat ng aramidam. Aginanaka mo tari ka. Pakaragsa akak ti panagserserbik kadakwada. Iso abay anak kadilaang. Agyaman na ka. Iso akampante ka nag-abroad. Tamo ka di mo baybayan ida. Ngam di mo matapabuswan ti bagim iti trabaho. Ipatpatag ka unay, Rika. Kailiw ka unayan. Uray siyak mata. Iso nga agawa am ti agtrabaho dita. Tapno inton na alam mo ti kalkali kagumam. Agawid kan dito'y Pilipinas. Apay nga da ka pa ila dito'y salas, Rika. Rabien, di ka kadipay makaturturog. Saan pa'y nga rod nanang? Ay kanaguray ka man. Apay akas na ti Jarmo. Nakalidliday ka man. Ada ka di problema, balasang ko. Or-orayat kami na umawag ni Von, nanang. Itay pa'y ngamin nga awaga, ngam di namat sungsungbatan ti awag ko. Day off namat ita. Ay, kasta ayari ka. Amangan ko nadala na patag na inaramid na. Iso asaan na asong sungbatan.
Apay nga ngaging gaita kat di matla umawagan. Imposible adi na nakita dagiti miss calls ko kankwana. Umawag tumatla ang dayjay anak ko. Saan aday tati pakaburiburam? Saan ka madanagan? Ita lang amin na napasamak ti kasto nanang. Isa adi yung maikat nga agdanagak. Nalaing ka kat aginanan. Umawag tumatla ang dayjay. Di ka agdandanag kunakmanan. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi agundaway, asaan asinong batan ni Von ti awag ko manang Emmy. Mas daawa ka talaga, taamok nga awan trabaho na iti daydi nga aldaw. Tinaminsan adi na panangsungbat iti awag ko kat napasarunwan pay manang. Kunana ididamo ang makumikum unay iti pagtrab-trabahuan na, iso asaan na anasongbatan dagiti awag ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, masansan moten akas jay tar aramidan na. Adapay dagiti gundaway asaan ang makaipatulod iti kwarta. Iso asyakon ti mangibakbaklay kadagiti paggastusan mi kadagiti dadakkel na. Rika, aging kakadi itakit di pa'y nagpaitulod iti kwarta ni Von. Saan pa'y nga rod tatang? Mabainak mo't amang dagulit mo na mo't ti obligasyon na kada kayo. Ay nakababain pa'y kit din kan kabalasang ko. Taas ikamatan ti mangibakbaklay iti amin. Apay ngatan, anya ngatan ti mapaspasamak kan ni Von. Saan mo't akas taas ikaw? Wan nga rod tatang, agkakanat pa'y kit din ti mapampanunot ko. Sapay ko mata sana pumudno. Ay pagkalmaom lang tirik na ang balasang ko. Ang mga numakumikum laang ni Von. Yung mamatiak nga umawag tumutla dayjay. Sapay ko matatang, takas tangag paiso. Ano dayjay? Iti sila dyo tinagtaudan ti kanagtuog tatang. Umay kayo, ang mga noda na pasama ka ni nanang. Unayin dito napasamak ni nanang yo balasang ko. Di ka igdanag tanang, tamadaman ang matamtamin ni nanang. Ni mato ka no ti presyon na ko na ti doktor. Isa akalat at ang talimudaw. Kung nagtumot ngamin amapan kamin iti doktor, edi kalman ngam nagkadkadmait. Edi kalman pa amaulaulaw. Apay adi yung bagbaga kanyak tatang. Naipan ko man idi pa ikalman di ti ospital. Hindi na nga ron kaya ta maistorbo ka anak ko. Tanagado ka nun ti pakakumikumba. Makadinan kaya ta mainay-nayon pa pagtandanagam. Unay mo ta ni nanang. Saan ko maadimtang ti kastoy no imbagayo kanyak? Kan may sa kababain mo't ngaminan kang kaanak ko. Kan na dyan mo't abaw na. Noon yan at tinapasamak kan kwa na. Di kay agdanag, tadyak sardangan nga awagan itatatang. Tapno maamuan na ti kasasaan ni nanang. Kan amok matan, no apay amasansan matan asaan nga umawawag kada tayo.
Von. Apay ang di mo sungsumbatan ti awag ko. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Bisyak, ato ti trabaho. Apay ay magkaraawag ka. Anya? Damdamagam no apay nga agkaraawagak? Siyempre madanaganak no anyan ti mapaspasamakan ka. Saan ka mo tasigo da kasta? Ibagamlangan ti pudno, Von. Ada ka di problema ta? Apay akalata nagbaliw ka. O sige. Total, nabannog ako na gilimlimad kan ka. Kan may isa, si kamot din amis mo damdamag no apay. Isong agpod no akon kan ka. Von, Pasensya kan. Saan na matuloy ti plano tang agkalay siya? anya? Apay, Von. Atan ka dandanak ditoy. Katagpas nga ayan iti mabiit. Anya? Kasta kalaga na alinipat mo ti maipapan ka data. Apay, Von. Anya ti nagkurangak. Apay ang naaramid mo kanyak ti kastoy. Pasensya kan. Awan nagkurangam. Ngam ni Joyce itantay ayatag. Nagsakit matanday ti ngay naramid mo, Von. Nang namnamaak ka dagiti karim. Addaak ni ti puder dagiti dadakkel mo. Gaputan namnamaak asyak ti kalaysam. Ngam saan mo't gayam. Rika, Damdama agamitay. No apay nga inawagan kasan ka di. Imawagak. Tapno maipakaamukan ka nga adda diti ospital ni nanang mo. Naatake. Iso nga intaray mi diti ospital. Anya? Kumusta nga rodan ni nanang ko? Apay. Ada ka di pa'y patagdakan ka. Kalpasan nga arig na binaybayamon ida. No awanak ditoy. Ang mga noan niyan tinapasamak kadakwada. Diyan mo nga tagayam na pasamak ka ni nanang. Kasano nga damom? Kat impamay samutan ti panawan mo iti day tanong asino man day tababaya kakabkabalay mo ako nam. Nam di ka madanagan. Oray kasto'y tinaramid mo kanyak. Diyak tupulos baybayan dagiti dadakkel mo. Taimbilang ko idan amay kadwa dadakkel ko. Namsi ka, rumbang ama konsensya ka, tabi na ibay am ida. Nagbalin ka ama naging bubukod, taday talatan bagim ti pinanunot mo. Naawagam ka din ni Von, Rika. Uwan tatang, naawagak. Naipakamo kong tinapasamak ka ni nanang. Ay na, agyaman naknukas ta balasang ka. Apay ka no asaan nga mauawag. Ay na tinapasamak kan kwa na. Awan tidakas na napasamak kan ko na tatang. Makumikumlaan. Gaputa dandan ni kano agpas nga iti kadandan na iji abroad. Anya? Ada sa bala ka din na ijay? Ay, kasanukan nga balasang ka. Diyak nam namainan asubyan nakpay ni Von, tatang. Nang runa ita, tadanton anak da iti da ijay a babae. Kasano nga rod itan? Anya nga iti kunan na maipapankan din nanang mau. Diyak kun inamuno niya ti plano na tatang. Ngam di kay madanagan. Siyak ti makaamo kada kayo. Saan kayo abaybayan kan ni nanang? Agyaman na balasang ka. Diyak amot aramidak na awan ka. Ti awanan bain abon. Ano ti simrak iti panunot na takas ti naramid na. Bayan yung tatang. Oray na sakit. Masapol nga aklunag ti amin.
Jakmat kaya't nga ipilit ti bagik iti tao asaanan ang mga yat kanya. Rika, Basta di yung pagdanagan ti may papan ka ni nanang, tatang. Siyak ti makaam mo. Nakaawid tayo, nanang. Agyaman na Rika. No saan agapukan ka? Diyak amo no anyan tinapasama kanyak. Awan tirumbang apagyamanan nyo, nanang. Inaramid ko lang tirumbang. Naibaga kanyak ni tatang mo tinaramid ni Von. Katsya ko ti dumaw dawat iti dispensaran ako. Tiyakpat namdamaan ang maaramid ni Von ti kasjay. Di yun panunutan day tananang. Da kami laang kanifon ti masaknan iti dayta. Awan pa kainaigan nyo iti napasama kada kami. Isak tirumbang agyaman. Tauray saan kami pa'y nagkalay sa kanifon. Kat imbilang da kun akamang ti pamilyayo. Rika, anak. Uray saan kami nga agkatuloyan kanifon. Laglaki po niya patpatlan kayo unay kanitatang. Nanak. Kanayon niyo kumasalwadan ti salon atyo. Noon niya man ti marignayo. Ibagayo adagos kanitatang. Apay akas tabatan ti bagbagha, Rika. Diyak kaya't nga da mapasama kada kayo, nanang. Impatag kayo kanitatang akas pudpudno anaganak ko. Ngandak sanggasat. Takas to'y magtinagbanagan ti relasyon mi kanifon. Itata, naimbagan kayon. Palubosan dak ko maapumanaw mo tun. Nanak. Anya, agaba, apay anas kan apumanaw ka, balasang ko. Katawan mo't dito'y ni Von. Rombang laang, nanang. Taidaan niya man aka nito. Mabalin ayawid na dito yan ti agbalin nga asawa na. Awanan karbangak dito'y nanang. Iso pumanawak laangan. Kasla, diyak ka pa ulando panawan na kami, Rika. Irwam yun ti magiyo nga awanak itidan nayo kan itatahang nanang. Diyak pulos makalipat no daak dito'y. Panawan mo't siguron. Tapno asikasot mo ti may papan iti bagik. Saan na ka to amalipatan, Rika? Nagsaya at kakada kami kanditatang mo. Dawatag kuma, nga uray awan kayon kanifon. Saan ka kuma magliplipat palasang ko? Urayan may ti panagsublim amang sarungkar kada kami. Diyak kaya tiyag ka rin, anang. Ngamin tundong ti panawan. Anaglunitan ti sugat ito'y puso. Namnamain niyo nga umay kayon to sa rungkaran ka ni tata. Basta ikariyo amayat ikawan ko. Aganad kayo. Katsalwadan niyo ti salun at yung kanitatang. Uwan, Rika, anak. Kati Diyos, ti magtarabay kan ka. Iti sumarunong agpangtibiyag mo. Agan-anad ka, Rika, anak ko. Agan-anad ka, akanayon. Nagkapamanan ayahwan. Itay kapay arimwar dito balay. Ngam italaang nagsubli ka, anak ko. Naggapuak man itayan tigayam ko, nanang. Manyaman tinapan mo inaramid ijayan. Nagsarsarita kami may papan iti trabaho, nanang. Nagrigat namin ng tibiyag dito lugar tayo. Oray kasano pa nagtrabaho tar aramida, kaslawan asin swan tibiyag. Naku namon, anak ko. Ngam ti pagyamanan tayo laang, kat saan tayo maaglanglangan amangan.
Sa bagay mo't kit di ananang. Ket dahil ti pagyamanan tayo iti na marswa. So na lang ta kahit ko talaga ti makapagtrabaho iti sa balay. Ay katanya nga rin di plan-plano ngayon. Panggap ko ti mapanagtrabaho iti Manila nanang. Ijaya ka makigasang-gasat. Ay narigat sa mo ti anak ko. Kan delikado. Nanang awan ti narigat no nagagat kalakit di. Kan di kay agdanag. Tano bilang makapanak. Aganan nadak to ka na yun. Ay, naadakan ka. Nuday tati desisyon mo, anak ko. Sigurado asan ka mutlaag amalakdan. Talaga padasot ti mapan makigasang-gasat iti Manila nanang. Tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Sapay kumata ag baligi ka. Talaga kada-deside daw na mapanagtrabaho iti Manila di anak tamin yang. Wen, talaga kayat na ti mapanay di Manila. Naumangatan iti lugar tayo. Sa bagay, awan mo't dakas na ano padasan na. Adala panagdanag ko. Taag may sa ijay no kaskasanaw. Menyang, awan tirumbang nga pagdanagam. Kabailan ni Juan ta. Nadiskarte ta anak ta. Eh di palubusan tagaruden Katuwa na. Bayang masapulan na tigasat na iti sa balay alugar. Hello, tatang. Ay, bagtay, mawag ka, anak ko. Matanagan kami ni nanang mo, iti papan mo dita Manila. Kumusta ka ngay? Nakastrug kan iti trabaho? Adan tatang, babae ni taas iti Diyos. Sa anak mo't anarigatan ang nagsapol iti trabaho. Nakastrega ka security guard, tatang. Ay, agyaman ak ngarot no kasta. Amangan ko na may nuwagkatang-katang kan dita Manila, anak ko. Napalalo una, iti panagdandanag ni nanang mo. Ibagayo ko ni nanang, tasan nagdandanag. Mayat ti kasasad ko dito, Adan trabaho. Ayan ni nanang. Ay na, imbalatiw iti sa aruba. Biray ba akong tanatap no, mailiw-liwag na ti panagdandanag na kan kahuan. Kasta ka di, tatang? Well, nanak ko, narigat no lapta karumwar. Sigurado ang nakarkarong agdanag no agpulpul kuklatan dito'y balay. Husto day tatang. Ngam ibagayon to ko na, asan nagdandanag, wen? Kanoray da kayo, di yo baybayan ti bagiyo. Makaamu kayo pailaan ka ni nanang, tatang. Agyaman na tayo manugot ka si Murot kanyak dito restaurant, Gina. Apay kid din nasaan ngay. Nasayaat ka mo tatao, tapno pagkadkadak ko ma. Gina, nabayag mo ito agar-aramakan ka. Kurang ka di pa'y dagitin pakpakitak, tapno aklunan nakmutan. Saan mo't kit di? Ngam siyempre, masapul at tingitingat anay bagtiriknak, sakbay ayat nagko tisong bat ko. Gina, Awan mo ko nagkankawan. Nakasingsingpot ka, kan nagsayaat ka tao. Sipod nam amu ka. Panagriknak kat kanayo na kanatalgad tunggal si katikadwak. matlagayam. Apay nga rin naging gaita kat parparigatan nakpelaan. Kaya't ko kumamutan ang maamuan.
Nadamot lakay mo dingak di tapusom. Juan, Ay ayatan ka unay-unay, Gina. Ay ayatan nakadimat. sige man laangan. Ay ayatan ka mat, Juan. Ha? Agpaiso, Gina? Juan. Ay ayatan ka mat. Agyaman na tayo naklon na kon, Gina. Ikarik, di kan to agbabawi ang nangaklon iti panagayat ko. Napalaos ti ragsak ko, idinaklo ni Gina ti idatdaton ko kankwa na panagayat manang Emmy. Iti ipapan ko iti syudad ti Manila, napalalo ti pan nakaikawak, tamalaksid nga adayo akon kadagiti ipatpatag ko iti biyag, sabali at talaga ti syudad no ikumpara iti probinsyami. Naimbaglaangan tanaam-amok ni Gina, taga Cagayan matlaang manang, kat agin na sidag kamilaang iti baryo. Nagaramakan kwa na agingga iti inaklon na. Kalpasan ti sumagmamanula ang abulan, manipod na addaan kami iti relasyon, nagdan na kami, kat napagasatan kami ang naaddaan iti anak, ni JR. Manipod nagpasgay ni Gina, jakon pinalubusan na agtrabaho, tapno maipamaysa na nga aw-awiran ti anak mi. Syakmat manang, nakarkaron ang nagsalukagak, tapno maipaayak itinarimat amasakbayan dagiti aginak. Apay nga agsangsangit ni JR. At ayuwak pa'y lang, mangmangag kundi pa nagsangsangit na. Ha? Kwa? Ita lang, dayta. Nakaturog namin itay. Katapya di mo asikaswan nga eh. At dakamot lataditan nga cellphone. Asino ay day takachat mo, tamabaybay ang pahin ta anak ta. Saan mo ta? Kariring na laang isong agsang-sangit. Unay kamutan aya. Apay baybay Kating kang harot kitaan ay tisilid ta. Anya pilatan aramidam nga Gina. Napatpatag ka di day takachat mo ita anak ta ngagsangsangit. Ha? Wan. Inakasikaswanan ti anak ta. Apay nga, saan nga agsarsad ng agsangsangit ni baby? Alang samot na sakit na. Nan, siyak man ti mga ba? Ay sus, nagbaramot ganta anak ta. Nagkurigor. Sumot la sangit. Gagangay laang dayta. Kastamot la kadagiti naglabas ng aldaw. Agurigo, inton kwan, mapukaw mutlaang. Anya? Kahit mo asawan, manon nga aldaw akastoy ti kasasad ni baby? Wan, Apay nga rada di mo yung bagbaga kanyak tatno na ipacheck up ko mo adagos. mapukaw to mutlaang dayta. Oray po utam. Ngam saan anasaya ti kasto akasasad ti anak ta. Mala, agpalis ka Gina, tay panta ni baby Diyos. Ni, lahat mo tin ang nagsardang nagsangsangit ni... Diyos ko, Gina, agbulbari ka ugawon ti mata ni JR. Anya? Diyos ko, tarasam, itaray tayo ti ospital ta anak ta. Tarasam, Gina!
napasamak ti gastoy. Awanan ti anak ta, Gina. Hindi ako matamo ang delikado matgaya man ti kasasaad na. Kunak no gagangay lang agurigor ti mariklik na na. Sumad na gayam nga dadagi ti gundaway ang kasla marigatag na gangas. Nagdiyak matingkan ka no. Apay kami na di mo yung bagbaga kanyak. Amumot nagpatpat lang ka naka-duty ti trabaho ka security guard. Impagarup ko no natalgad na anak tatanda ka mga sa asikaso kan kwa na. Hanggang na paibay ang matlagayam. Juan. Kasano, dahil tamat lang kami cellphone mo, tininto na rin. Pasino kami na iti ka-chat mo? Ang pudno ka langan kanyak, Gina. Awan. Dagiti lang ang gagayam ko dagi jay. Jakmat kinayat ti kasi na pasama kay ti anak ta. Sino ka mga ina ti mga yata mapukaw ti anak na. Diyan mo, Gina. Diyan mo, ti sawakan ka. Nabimpinsan na napukaw ti panagtalagkukan ka. Uray ko man na sana nairaman ti anak tayo ti kinama nagbaybayam ngayon na. Nga may sumot ti tanda na apektaran. Katita, awan lagit nga rodan ti anak ta. Tinakakaasing anak ta. Ti sakit a COVID. Adon ti pimusay ti sa bala pagilyan. Kat adadamag nga mga nag-lockdown tayo kano diti Pilipinas. Anya lockdown? Lockdown ko nada, tamasapol nga agtalinaid tayo lang iti babalay tayo. Sana bale, ta sa anak mo tarumrumwar. Oray pa narigatan, ang mga numaakaran ka. Tasyak, kanayan nakarumwar. Iso delikado latta, ang mga numayawid ko ti virus. Anya nga ron ti aramidon ta? Tinasayaat, agawid ka pa ilangan di probinsya tayo. Kabayatan nga dapay lati biyahe. Naimbag ijay, ta safety ka. Agawid ako nam? Ngam kasanukan? Dinakbagdanagan, Gina. Kabagalak ti bagik. Kan sa anak amaawanan iti trabaho, dati kumpanya banbantayan mi ka security guard. Sigurado ka kayat mo ti mabati dito eh? Win, isang inton bigat matlaan. Agbiyahe kan nga agawid iji kagayan. Ijay ka pa ilang agtalinad. Bayat aditay pa amo, noon niya tagbalin nga epekto tagraira a virus. Iti 2019, apimusay day di JR nga anak mi manang Emmy.
Tawan 2020 mat idinagraira ti COVID-19 pandemic. Saan ang mailibak nga apektado tayo amin iti pandemya? Kan ado tinapukawan iti ipatpatag iti biyag. Naimbaglaangan kasakbay ang nag-lockdown iti pagilyan tayo, napaawid ko pa ni Gina iti probinsyami a Cagayan. Naimbaglaangan manang tauray kaskasano, uray dakkel tinaikisay idit iti sweldo, iti pagpapaayak ka security guard, tatalagamat ang nagswak idi ti ekonomiya, sa anak anaawanan iti trabaho, akas iti dadduma. Banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ininot ang naglabas ti bulan, aging ka nga addan sumagmamano ang mapalubusan nga agbiyahe, nga aggapo iti naduma-duma a lugar. Bulan idi ti Nobyembre, tawan 2020. Gina, adakan? Wen, itayak pa si Mangpet. Amok nga daka pa iti trabaho. Kasama nakabiyahe ka. Andyan nagluganam. Awan pa mo tagbibiyahe abas manipod ije Cagayan. Sana ya? Ada iman maneho avan jay kasinsin ko. Iso tinagluganak ang nagluwas diti Manila. Kasinsin mo, kunam. Sino ang kasinsin mo? Anak ti kasinsin dananang. Driver ti door-to-door van nga agitultulod diti Manila. Hindi mo pa imbakpaka mo kanyak mo't nagsubli kagaya mo dito in Manila. Kinalaat nakmat. Amok mat ngamin adi ka pala umanugot. Gapo iti konam a pandemic. Katanya nga rin plano mita. Agsapon ako na iti trabaho. Adamot ang dagiti negosyo ng lukat manan. Padasot ti agsapol iti trabaho dito syudad ti Manila. Iso ang nagluwas akon. Adakan ka dayta. Nga magananad ka. Agraira pa ilang ti virus. Wen, di kagdanag. Agan nadak akanayon. Kumusta tinapanang? Nakasapol ka diti trabaho? Saan pa'y nga rod? Ado tinagaplayak. Saan da pa'y kano nga agala iti ado at trabahador da? Ta nakapsot pa'y kano ti negosyo. Kan ado pa'y lang ti maiparit. Isumot nga minday tato ibagbagak. Iso ano mabalin. Diyak pa'y kumakayat ni agluwas ka dito in Manila. Gaputa dati nakiluganam ako na makasinsin mo. Imay kalatta. Ada ka rodon dito'y. Si kakit dimat. Ay, wan gayam Juan. Agpakada ako ma. Apay, papanam. Total, awan pa'y mat na biro ka katrabaho. Urada ako dito syudad ti Manila. Sumurutak ko may ti kasinsin ko ang mapan iji Bicol. Sino kasinsin mo? Jay ko nam, driver ti van? Anya nga iti mapan marami din iji Bicol? Agitulod namin ijay. Isa sumurutak langan kan kwa na. Mapan kami iti ayan ti may sa kasinsin mi. Saan na mabalin? Saan ka mapmapan? Agtalinay kakit diti ti balay. Saan na tila papapanam? Ngam Juan. Saan kumanatanggan ti ulom, Gina? Pagsayatan mo't lang ti pampanunutag. Mala, maturutakit din tani. Adalo mo ti rabi. Masapak pa inton bigat. Aldaw ti jutik ita. Isa ang masapak asumurak inton bigat iti trabaho. Makalawasan manipod pimanaw ni Gina. Talagang impilit na ti si Murot iti kunana kasinsin na driver di ban.
Tidakas na. Linibasan nakpay. Kat jak pulos makontak ita ti cellphone na. Adayo nga tayo tinapanan na. Tapay akas laawan signal. Iso ajak makontak. Talaga sa bali to ugali ni Gina. Sana pulos sa nagbalbaliw. Ora edi pimusay day da anak mi. Agdwa-dwa pa'y kitiniti bagbaga na kasinsin na driver tiban. Ape adi na pulos inyam amo kanyak day jay. Sapay la kumata sa napudno ti atap ko. Sapay la kuma, Diyos ko. Manong Juan, talaga tinagawit ka? Wen, pangrabing amin ti duty kita. Ay, kasta ya? Ala, asino nga rodya kadwa ni Gina asin mangput dita pagnanay danyo iti rabi Kunak musik ka. Anya? Si mangpat ni Gina iderabi ko nam. Wen, impagarap ko nga rod no si ka di kakuyog na asin mangput. Nakalala ilod ang amin na duwa. Ay na, pasensya ka ni bagbagak manday to ay. Makapaatap ngamin ti Jarda Gina, kanti kadwa na si mangput di tadagusyo iti rabi Ang agyaman akmot iti day tangayang bagam. Baybayam tapalot putak ni Gina. Bagman ta na panunot no pa'y tinagawid. Makalawas nga awan ka. Di nakmat gayang palubusan, di naglibasak. Anya nga'y taramidot dito'y. Asan na bali ata dakon. Kaano ko pa si mangpat? Idarabi. Awan ka, isong amuklat ang aging gaitabi kat ti Jutim. Asino ti kadwa masim mangpat? Intulod nak dito'y ti kasinsin ko ang driver ti van. Kasta ka di? Akat, nag-enjoy kayo tinapanam? Wala. Nagiiniliw kami nga kakasinsin. Apay nga ro na jak makontak ti cellphone mo. Narigat namin ti signal iti ayanda. Iso nga oray siya kat. Jak makaawag kan ka. Kasta ka di? Sige nga ro, mapana ko na ti silid ta. Makatorturog akon. Gina. Aping imawag ka. Saan aya dandani ka nagawid? Malmalpas magtan ti Jutim. Saan aya? Jak makaawid ita. Ta nag-emergency ti karelyebok. Inton bigat ton ti panagawid ko. Kasta aya? Naimbag matay mawag ka. Tapno, saan na ka madanagan ang mga ururay kan ka? Sige nga Rodan, tamadama pa iti trabaho. Sige nga Rod. Bye. Maamuak itan no pud no ti indarom kanyak ti karoba mi. Agpaliiwak. Tapno maamuak. No at dati mapmapan alalaki di tatagos mi tunggal awanak. No daman bilang. Sigurado ati driver ti ban ti bagbaga di karoba mi. Nga day ti tagos mi tunggal nakajutyak itarabi. Madok talak itan tipod no. Podno ti amin ni imbaga ti kaaroba mi abayan. At ang agpay sulalaki anapan iti dagos mi.
Awanan ba na, Gina? Iti pa'y mismo adagos mi ti pagkit-kitaan da iti lalaki na. Oh, tsak lakid nagbindot. Ti driver ti van ti lalaki ni Gina. Di magbagaan na kasinsin na. Nabayag gaya man naluklukwen nak. Isulakit di day tati kanayon akatsat edi pa'y lang ni Gina. Kan masigurado nga isumot lang ti kadwa na anapan ni Jim Bicol. Oh, tinasayat. Mga yabak ka dagito opisyal dito a barangay. Isuda ti kadwa amang serak iti balay mi ita. Panyatim ako nam ita, tanaktuan da kayo iti lalakim dito mismo adagusta. Pakawanan na, Kwan. Awan babain mo. Dito pa'y mismo adagusta ti pagkitkitaan nyo iti lalakim. Nakpuskol ti ropam, Gina. Diyak kayong pagarup ama aramid mo ti kastoy kanyak. Nabayag kaya mo nagulgol ibanak. Juan. Naimbag kumamot no baro. Ngam si aasawa mo tinangisukatam kanyak. Nabayagan nga da suspetsak may papan iti driver ti van nga ibagbaga makasinsin mo. Ngam jak in kan ka no, tadakkel ti panagtalukukon ka. Ngam nagbiddotak gayam. Sana na maulit, Juan. Basta pakawanan na ko. Umanaw kan ditoy. Inkasurutan di lalakim. Total, saan tamot ang nagkalay sa isang agsina talangan. Aging kaalimpyo pa'y lati panunot ko. Ngam, Juan. Pumanaw kan, tamang ano niya pa'y timaramit ko kay balang kantis ka babae. Pumanaw kan, tatjakon kahit amakita pa'y ti panagrup-rupa mitit kaano man. Panaw! Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta ita alawas na pauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat nga agpay sa uno at nakabukbukudan a balay. Tapno saanen nga agabang. Nadadail nga minen di basit abalay ijay-iday ang napanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, kanda dumapay ang maaramat. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisik ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya, takaduak nga trabaho. Taga-iji probinsyamot ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak, iso ti kagiddan mi ang nagpasyudada nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasari tayo nga rod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak, bye-bye. Awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kamdakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigyanan tayo abalay. Nukwentaan tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakkel kumaakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayo ni Jay probinsya. Agaramit ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramit tamanan. Mayat matapag sa pulan day jay. Ulakid di kanayon nga adda ti materyales a mausar. Kayat mo ka day, ngagsubli tayo ni Jay probinsya pare. Unsa pare. Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote.
Kasaritak ni Pare Mario, kayat na mo tiyag sublin iti probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsublay di probinsya. Makaamudan, tadadakkel damutan. No di da kaya panawan ti trabaho da, ay kat bayan taidan. Wan lakay. Mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, kat may sinadan iti inada. Ta makasapul damutan iti kananda. Sursuruan damutan ti agbiag, baban iti bukod da pang lakagan. Rugyan ta nga rudan ti agimpake kadag iti gargaret ta. Wanan tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso iti probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli diti probinsya. Un manang, tanagkatrabahuan kami idi kanay Pare Diego nga agaramid iti Hollow Blocks. Isumot lagayam akasla, adda nakakit-kitakan ka. Ngam saan ko laang amalagip. Pagaramidan tayo nga iti Hollow Blocks, manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Ada-kada kayo, ano dito yan? Paikan yun ton iti yero, tapno ada paglinungan nyo. Mga ramit kami pa iti basita balay may, manang. Ada-kada kayo dayta. Imbag dito, saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat iti lugar da Diego bakit? Kaya't da nga ta mapantamat ijay. Damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbag ijay, tano adalakit kalapaw, mabalinan. Sara na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta no kayat da sumurot tamat ijay. Imawag ni Tatang Itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asideg ta. Hawain ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kayat mo nga rod nga umay damat ditoy, lakay. Una, kabalan pa'y mat ni tatang ti tumulong nga agaramid to iti Hollow Blocks. Alang nga rod, taday ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat di taoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan anak ta, ijay da kanon, tada kano matrabaho da. Amang ano di da kaya ti agaramid iti Hollow Blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkel pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maramat para iti pan nakaaramid ti balay may. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga kamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Bueno anang, mapan kami mat kinitatang, tapno mabita malpas. Mayat diti probinsya, mabalin da tati bayanihan ako nada, panagtitinulong. Wen nga rod, ijay syudad, oray ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na. Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaangan dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti Hollow Blocks. Kasta ka di, Mami? Ado ka di matlaang taggatang? Damo pa'y laang kat adan nag-order. Inton bumaybayag, masigurado nga dapay umay agata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayap no kasta, Mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? When, Mami. Agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumatan ti pagkalay saan mi. Ay, kasta aya. Mabayag ka di pa iti panagawid yo.
Basta aguray kayo latta, mami. Itisan nga agbayag, adda kamin to ditan. O sige, mami. Umawag ak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, J. European na agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy. Jayag nagan iti Frank, manang. Uwan ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na. Makamanugak iti sabali apole. At dantumat apukok nga imported. Ay, jak la ni namnama, akas to'y ti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kasuan idi, ta jak kayat nga adda sawir na. Ado nga agpaiso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay day di inana. Husto na ang diin singasing ko kan kaidi, nga alaem taputot mo kat ngarod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na. Ta saan tayo nga amo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtagarin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Jay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno tembagana, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamat dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Day tatipod no mare. Adda dagiti na nga to ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inoy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Nipay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa'y ti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Aduman ang tinarami tayo, hollow blocks. So yan pa'y itidanaom na ito'y hollow blocks tapno may at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taiso pa'y amay tulong me. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami. Adamat maramidan me. Ay katuna, uray babae tayo, makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babaati ka kaday. At inasingpot a tao. Kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputan nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na silawan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan. Dagiti pasamak ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday. Saan anaanos? Ita, kaya't napaingagyan kami ditoy. Ay, nagbalbaliwan. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, day ka mo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blocks kakadwa. Kastoy laan ng ti aramidan tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain, manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ad-ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Ay, dayta ka ikayat yulata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basay ti maitultulong ka. Napigsa kayo pa'y matnana.
Agpapada ti maitad kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, yaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyo. Tapno, agnanayon mo ti trabaho. Ay, basta mayat ti aramid tayo ahalo blacks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay tinegosyo, Mami? Nasaya at kami mutlata, balasang ko. Nasayahat nga ron no kasta, Mami. Amom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga ti trabaho dagiti babae, Mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan, hak. Ado kayo gayam di ta trabahador. Mayat, tapno adamot pa ka kumikuman nyo. Mami, dandani kaming sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagi. Sumat, made in Europe nga raw ti imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa iti mga asawa ken kuana. Ay, won man laangan. Imported no imported. Isulaeng ti makaasawa ditaw iti imported. Umay dako mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak laing may. Agam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ay, kitain nyo ti dimsaag ang kadwa ti napintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana. Kanpuraw ti kudil na. Ay, ay. Ay, ti imported da itan. Ni Jane nga anak ko ti babae. Payakas lanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit ni. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, saan mo't nagtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbag man, tada kayo amin dito eh. Ne, Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangpot yo. Talaga nga yung gagara ka saan nga imbaga, Mami. Ay na, naragsak nga isasangpot yo, balasang ko. Nasayak mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan hak. Tanagbaliw ti ko na ni Mami nga itsura yun. Day takat gapukin ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan napakawan kayo, auntie. Adamot pagsayatan ti kin ay strict tuyo. Tanapandayak. Kat nasursurok amin at trabaho. Nga oray ubingak pa'y idi. Agyaman ak, tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, Mami. Kaplawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang. Apay imported. Pudno may anak. Imported ti asawam. Ala, darasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan.
Alan tatang, pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga ka, nak. Kaya't konti madaan iti apo ko nga important. O sige, babantay amin ijay balay kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ang napauruhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.